La emọ rẹ, la emọ rẹ. Aide, la Aide, la Aide. Olomoru, la Umoru, la Umoru. Let's go back a little bit to the end of this page, where we started this time. End of this page. Yes, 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 yes. Yes. Look up here, everybody. These ones you are getting to, they are sweeter to pronounce. They are more glamorous. Oh, it is wonderful. Check out where you belong to. Many of them, I hear people greet, but they don't pronounce them well. You have to pronounce them well and see how they look like. The Enogie of Ugo ni Iyekorhiọmọ, there is Ugo in Iyekorhiọmọ, there is Ugo in Agbor Road. But this one is in Iyekorhiọmọ. The Enogie there is greeting Laobo, Labo. Osuan, Labo, Labo. Ọsenugba Edunrebo, Labo, Labo. Ẹdogun, la Egewan, la Egewan. Iyasẹ ne udo, la Egewan, la Egewan. Ohẹn iso vbe uwu Sokpọnba. That's the priest of Iso, of the skies, inside Sokpọnba. See the way they wrote Sokpọnba here? Sokpọnba, that is the right way to say it. It's not Sakpọnba. People say Sakpọnba Road, Sakpọnba Road. There's nothing like Sakpọnba Road. It's Sokpọnba Road. Sokpọnba means except for the king. Except for the king. There was a time they made a demarcation. They said only the king could pass, except for the king. And that demarcation was there in what we now know as Sokpọnba Road. Okay, Sokpọnba Road. They lie so, lie so. Enogie Ahọ, the Enogie of Ahọ village. They lie so, lie so. Enogie Ute, the Enogie of Ute. Ute is a remarkable place. That is where we have the masquerade that comes to dance in Oba's palace every year, end of year. And they dance so good, and they sing so good. History tells us that they advise the, because it's like a 3 days, 7 days dancing. But he was like repeating the same songs he sang the day before. So some people advised the masquerade and said, "Today, when you are going to sing, make sure you sing very good song, new song." And the masquerade replied, said, "No, it is what I sang yesterday that I will still sing today." So it's in history. Yes. Okay. The Enogie of that place, he greets, "They lie so, lie so." Enogie of Idumugha, oh, they lie so, lie so. Isẹ ne u tẹkọn. I pointed it out before. Isẹ ne u tẹkọn. La Oyeruvbi, la Oyeruvbi. Igiehọn, Igiehọn ni bi we, la Oyeruvbi, la Oyeruvbi. Iyasẹ ne Uselu, la Oyede, la Oyede. Olu Awurẹ ne Usẹn. I said, pointed this out. Olu Awurẹ ne Usẹn. You know, there's a grammar school in Usẹn, and people call it the Lawure Grammar School, Usẹn. The actual pronunciation, the way it should be written and the way it should be read is Olu Awurẹ of Usẹn. You see, Elawure is what we all say, but it's actually Olu Awurẹ of Usẹn. De la hẹ, de la hẹ. Isiemiẹro, la Ọtọsẹ, la Ọtọsẹ. Ọkẹnghide, de la Ẹkẹn, de la Ẹkẹn. Emezi Uwaifo Iguisẹ. Oh! Hey, nothing could be sweeter than that. La Emezi, la Emezi. Eni ne Ezae, oh, la Emọrẹ, la Emọrẹ. Aide, la Ide, la Ide. Olomoru, la umoru, la umoru. Okay. Then we have Oloke, la Oloke, la Loke. I know some of my friends or I think member who belong to this lineage, la Loke. We thank God for that. Now we are moving forward. So you know where you belong now. If you don't know, just wait. It's going to come up. And make sure you get it known in your heart. A little bit more. Okay. Next is Igho Osagie, la Oloke, la Loke, just like Oloke, okay. Ughe, la Ughe, la Ughe. Igie, la Igie, la Igie. Ohẹn ne uko ni evbi ekọe. Ohẹn ne uko ni evbi ekọe. De la hẹ, de la hẹ. Enogie Irue, de la hu, la hu. Oh. Emeri, la Emeri, la Emeri. Agia, la Agia, la Agia. Eze, la Emero, la Emero. Emehe, ko, la Emehe, la Emehe. You see where you are? Do wa dẹ kiri wa kede. Akpan, de la Akpan, la Akpan. Oh. Ọmokun, la Ọmokun, la Ọmokun. Mẹ ma hẹn ni dẹ. I had not heard about that one before. Eh? Urẹni, la Irẹn, la Irẹn. Idu, wanta, la Idu, la Idu. No need to go over it second time. You heard how they have been pronounced. But the point is, make sure you pronounce them properly when you greet an elder, when you greet your parents, when you greet your seniors, when you greet the chiefs in morning greetings. Wa tuẹ vbe owiẹ iguẹ, a na tuẹ baba, a na tuẹ iye, a na tuẹ eniwanrẹn, a na tuẹ evba ne ọ diọn ọmwa, vbene ima nẹ do ruẹ. Now we move forward. A ghẹ o, ọ vbe he vbe dee o. Irẹn, la Irẹn, la Irẹn. Igiena, o, la Igiena, la Igiena. Ẹmẹkọn, la Ẹmẹkọn, la Ẹmẹkọn. Izima, la Oyeru, la Oyeru. Ẹ o, mẹ wa rẹn iran na vbe do. I know people from this lineage, some of my friends, because I hear them greet la Oyeru. Now I appreciate the place they are coming from. Oh, Okeluhẹn, la Oyeru, la Oyeru. Ọrọbatọn, la Oyeru, la Oyeru. Enogie Uvbe, la Uvbe, la Uvbe. I hope you are following. All right? If you are from that village or from that area, you have that lineage. Enogie Uvbe. Enogie Ehọ. You all know Ehọ, very close to the city. Okay? La Umogun, la Umogun. Mẹ rẹn egbe eso ne ọ ku Ehọ rre. I know some families from Ehọ. See, I see now where you are and what you greet. Okay? Ehọ, Ehọ itself. De la Ehọ, de la Ehọ. Hell. Egieduma, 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 la Ẹkhọn, la Ẹkhọn. Enogie Erua, oh, la Ogierua, la Ogierua. Wonderful. It will be so beautiful to go before the Enogie or the elders of that family, of that lineage, and say, "La Ogierua, la Ogierua." It is wonderful. It's wonderful. Let's move on. La Ogierua. Thank you. Now here we come. Wa de o, ọ vbe ba vbe ye na, enogie ne ugo, hẹn? La ughe, la ughe, ẹhẹn? Enogie ọbẹn, ọbẹn rre odẹ iyeke orhiọn mwẹ vbe odọ, eke ne a na tie ofigbọn ne Nigeria ya izọ wọ bu. La ovbiobu, la ovbiobu. Ọnọna i wa rhiẹnrhiẹn mwẹ sẹ ẹdẹ i wa ta sin. Oh! Enogie ẹvbo Kabua, la ovbi uwa, la ovbi uwa. Oh! Osanobua wẹ sẹ, la ovbi uwa, la ovbi uwa. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe vbe ọmọ akpaegbe vbe owiẹ, ọ bu erha gha die wẹ la ovbi uwa. Ọ diguẹ la ovbi uwa. Erriọ amwẹ vbe ye, okhuo hia fẹẹrẹ na i rhie ye ẹgbẹ ni. Ẹdẹ egbe orhuan ghẹ ku, u do viọ egbe vbe otọ la ovbi uwa. Oh, la ovbi uwa. Usẹ ma ovbi uwa. Ivbi uwa ma ya khin, ivbi uwa ma gha khin ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Eo! Enogie ẹvbo Kabua, la ovbi uwa, itu ọvbe ne ọ wan, wa tọ kpẹre. Enogie Ugboko, ẹvbo Ọmọde, la Umogun, la Umogun. Enogie Ugha, la Ugha, la Ugha. Ikẹn ne okada, ahọn, la ovbi ekẹn, la ovbi ekẹn. Uhi, la Umuko, la Umuko. Evba ni ma he ruẹ sẹ. We have come to those that we know. These are certainly not the only lineage in Benin Kingdom. Benin Kingdom. We have not even moved away from Benin Senatorial District, because when we go to Esan, and we go to Esakon, and we go to Owan, and we go to Irua, so we see that we have many more lineages. Many more lineages. So whichever you belong, whichever you belong, whatever lineage you are, go learn it. You can even bring them to me so that I can write them down, because they are going to get to 1,000, so that we can begin to learn them and respect you for them. Don't hide your lineage greeting. Ghẹ mu uniẹn ruẹn fua o, ẹ vbe mu ẹlẹ ẹre, ne ima i sẹtin miẹn vbọ ẹre ọ na khin. We are doing research. Ima gbọnnọ, ima ye gbọnnọ. Uniẹn ruẹn deghẹ rre emwa, u gbẹn gun mwẹ o. A gha tama uwa vbe ugha rrie ogbẹ na, eke ne agbọn la rre. Mẹ miẹn eke na rhie ẹre ba nọ na, ne ọ buyọ, buyọ, buyọ. A ghẹ sẹtin tu uniẹn ọghẹ do fo isẹ. Sokpan vbene I tama ruẹn wẹẹ, ẹ i re vbene ima ta ẹsẹ na, ẹ i re ọre sẹ. A ma he la otọ Esan, na do la otọ Ọwan, na do la otọ ivbi Esakọn, na do la otọ Akoko Ẹdo. A sẹ ma, a ke do te Urhobo, a ke do te Isoko, a ke do te Asaba, a ke do te Buluku. Ivbi Ẹdo ni ghi rre ni ya fẹ, ya sẹ Urhobo, ya sẹ Ijọ. Ivbi Ẹdo rre ya fẹfẹfẹ. The Edo Kingdom is so vast, is so wide, we cannot tell it all. So this is just the beginning. So if you are an Urhobo man, you need to bring your lineage greeting so that we can register it. The research is going on. We have researchers that are researching them. If you are Ijaw, the same thing. If you are Itsekiri, the same thing. If you are Urhobo, the same thing. If you are Akoko Edo, the same thing. Bring them. We will list them. They are going to run into thousands when you talk about Edo Kingdom. I thank you all for listening. I thank you all for learning. Ikpọnmwẹ uwa ya fẹ ne ọ do ruẹ, ikpọnmwẹ uwa ya fẹ ne ọ da ehọ. Wa ghẹ miẹn amẹ na ta ẹre na o. May all this live with us for our happiness and for our prosperity. In the name of Jesus Christ. Amen. Wa hia wẹ sẹ Ẹdo, ọ ba gha tọ ọkpẹre. Ẹrriẹ gha ma, u gha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ.